Champion. Coach. How far? You are wrong, where you are. Well, you know the enter. Hey. What did you happen now? No shake it, man. Man, this is Ivie. Ivie. So, man, Ivie, chora. Which one you not there, ah? Huh? After the extra time, we will go to penalty. We go to win now. Ẹ o, uwẹ yọ a, emwi ọ mu uwẹ ọgwẹ. Ta miẹn ọlẹ họn a. Erriọ wa ye vbe ẹgbẹ. Ẹmwẹrẹ, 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 ọ wa mu yan hun wa. Ọyo, ọmọ okpia, ọga. Ẹmwẹrẹ ọ bun. Ọyo. Ẹgbẹ tán, erriọ wa ye vbe ẹgbẹ. Shit, man, that's my babe. Hey, hey, Ologbo. Shit, man. Look at it. Hey, mẹ wa ladian kẹ, na ne tie aro personal improvement, ni ghẹ dia vbe mi na. Ma sa obọ na ya tie wa. Ọmọ sọ mọ. At all. All right, man. Yeah, man. See ya back, man. See ya back. Yeah, I swear, my babe, man. The great shot. We are super, man. Okay. Wa ya vbe Rastafarian na? Rastafarian na, wa ya wa? Ologbo. Wa ya wa? Yeah, this guy, man, these are my juice, man. Right from my kids, man. Mo via ware, man. Gosh. Mo ma we ba ware, mo we say we have a man. Who will like here? What? What is we like here, Ologbo? Ẹ tu wẹ zẹ yo. Ọkpa nọ, u ma sọ ni. Babe, man, see ya back, man. Shit, I'm a boy, man. Rasta. Where you go now? You go now, you know. Oh boy. Wọ mi, mẹ kene ma na mu emwi na na yi. E sharp eye mu stuff na yi ko wa na na. The man does not here. Ah, Obo. Oya, move it. Ologbo. Coach. Edu wa ya. Baba la wa mẹ, wa mẹ yero, wa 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 mẹ ya. Wa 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 mẹ. Wa mẹ ma ya ki ko le wa do na. This is not, I don't play with you, I don't understand. You are right. No matter what time you are, ẹ no wẹ rere wẹ ne tuẹn na, you have a rule. Bọ́lá kò fa bíi. Tuma ye wẹ, ẹghẹ khian na, na ya wẹ kick off. Ọ kẹkẹ na, enemy ya dey your no. But ẹ wẹ ti mẹ ma na sa, wẹ bu rere. Ayi mo wa so wa sa so wa mẹ lọ. It's not fair. Ẹ ma ta ni, ọ kẹkẹ nu wẹ wẹ, e machine na, ọsẹ na ya ọ yẹlẹ. Ya fuẹlẹ. Mẹ na, mẹ o bọ ju wẹ mẹ ṣe mẹ. Yo gbege na bẹ, ide ide. You understand? Yeah, man. Shit! Shit. No gbege na beg. Rubbish! Why? Why? What do you mean? Kẹdẹ you wanna push. I ma tama wẹ wẹ, ẹ avbe emwi ne kẹ ya o, avbe empty fẹlẹlẹ na. Wa gu mu a die ọmwa na. Ọsha. Show wẹ ghe ne ma gbe iku akpọ, ite wa re, ọnọ wa do ke do na gẹ na. It's wrong. I warned you. Huh? Everything ya gu wẹ guan. Huh? Who were champion? You can't do this. Wẹ fẹ yi na, wẹ fẹ yi na. Ah, wa gu ghe ne wa wẹ re. A do na ta te mo ru wa wẹ yu wa. Wẹ wa re wa do ba ba de ro ba ba ro. Wa ye wẹ re wa. Wa ye gu ba na. Ah, mo gu wa ya. Bob down, wa gu down. Ẹ so. E ba ro, e ba ro na wa wa re na e ko wa. Shit, shit. But for your information, ọmọ na wẹ sa yi na. Eva play rhọkpa rhọkpa, ẹdẹdẹ rọ nana. Wẹ mi ya. Ah, wa na do fi werriẹ. Champion. Eva rhọkpa ye rre play rre emwa na. Free, free play na be hot here now. I ma like igbe ya wẹ now. You understand? Everywhere. You are not the champion. Get back. No begging, I beg, man. Shit. Bastard. No begging, I beg. No begging, I beg. Just look at. Iye, obọ mi de digẹ sha. Obọ mi dọ na gbe. Shame, man. Ah! Just look at. Look at. Look at, look at. Ah, shit, man. Gene, gene, na yo na gbe, ọ gbe mẹ. Ọ finish me. Ọghọ na vbe da, na vbe do mu. Huh? Ọghọ na vbe do mu. Ah, ọ gbe mẹ gbe sha. The best part of your, wa ri fẹfẹ. Shit, man. Ah! Izẹ ne ọ tọn vbe uwa la rre nẹ o. Rẹsi mi giogio. Wa do de izẹ ne ọ tọn vbe uwa la. Izẹ ne ọ tọn vbe uwa la rre nẹ o. Wa udu wa ude. Mu igbe da, ẹgbọn ya ghẹ, ofian wẹ kẹkẹ, iwẹ wẹ ko de, ko de na. Edia wẹ wẹ ko de na tẹ. Uwẹ do khama ude. Awusa gẹdẹ gba kha. Baby boy. Mama Fresh. Baby. Shit, man. Mama Fresh. Hey. Egbe ya fi wa yọ họ. Hey, man. Egbe wa wo mẹ zẹkẹ. Baby boy. Yeah, ọmọ òkè. Shit, man. Malawa. Man. But wait a minute, Joe, what about the keeper? U tama mwẹ vberriọ, wẹ de sẹtin ye side wẹ ya ghẹ, rhunmwuda wẹ vbene uwẹ ya wan, iran ya mu post na wan. Wẹ te yọ ni ya ghẹ. Lele, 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 lele. Ọ ghe de nọ khin vbọ, wẹ na hi? I say coach. Coach, mẹ tama wẹ. Ọ wu wẹ wẹ wa ta wu nu wẹ ni. Vbene uwẹ wa miẹn imẹ na zẹ, eke rhie ugbe bọọlu, erriọ ima wa nọ na o, ọnii ma kẹ mẹ ye, ye, iwinna ne ọ mu wẹ, ọ mu mẹ. Mẹ, Ubọ, ẹkú wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. A wu mẹ miẹn as feed na ba, eh? I bet you. Ya mu football mwẹ a die na, I do play. Ah, ah, I'm so excited. Agbọn na rhie egbe na. Huh? Wẹ tama wẹ, vbene uwa miẹn mwẹ na, ohanmwẹ ọ gbe mẹ. Mẹ wẹ te uwẹ vbe hẹ egbe, ohanmwẹ vbe gbe uwẹ. Iran ya gualọ ugbe ne imẹ ya kpa animo. Ubọ. I ma na kpa animo, I kpa mago. Follow me. Unu gia wẹ sisa. Wẹ wa khian wẹ. Wẹ a khian wẹ tama wẹ nẹ. Wo wẹ yi, mẹ gu wẹ guan tẹ wẹ vbe. Ẹdun, ẹdun, yo ha mẹ nọ. Okay. He come from the field. Who will for a quick feed the baby? Gabi, gabi, noise. Adama. Ti USA. Egbe ovbi aleke ne uwa ye mwẹ na, emi wa gualọ kẹghẹ ne a dẹ wa ye mose mose. Ọwa. I ya rrie wẹ, I ya lọ. Ọ ni mẹ guọ kẹ vbọ. Na mi mu yan mẹ guẹ ka. Unu wa wo, tule ya mu ẹre. Ya mu ẹre. Ọma. Owo ro na wẹ, ovbi ẹdẹ na. Tule mu. Mama Fresh. Where's my dear? Mama Fresh. Baby. Baby boy. Ah! What's up? Uwẹ wa nọ, ọ wa wan na. Kọ. Peter, ma ka vbe a ru wẹ ma na. Ire wa ru mwẹ gbẹn so. Mẹ a ya do gun na la. My friend. Mẹ gba mi wo kere mẹ ya do gun. Wẹ ghẹ kọ. Sorry. Ọdọ I gha gbọn ma lele mwẹ rre sha. Oh, no begin, abeg. Okay, just manage. No begin. Manage, mo. No begin, abeg. Baby. Bye. Baby. No, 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 Evie, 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 gbagbe, gbagbe, gbagbe. No ṣe, Evie, Evie, Evie. Evie. Evie, what's wrong? Ne ọ ye na wo ne ọ ya mu ya gbe wa, amẹ, amẹ, amẹ. Owa na rhie igho ne ọmwa, ọ ma rhie gu mwẹ evba, ilele wẹ gbe ra ma. A rhie rre, a rhie rre, a rhie rre, ya mudia ghe wẹ. U gẹgẹ rhie mẹ, gu mwẹ ya khian emwi rhunmwuda, ye mwẹ mẹ ọkpa, ye mwẹ mẹ. Gia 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 gia, ọkpa wa ya ghi. Epa wa, ẹghẹ ogo khian rhie mẹ, gu mwẹ ya mudia mẹ. Ni a viẹ mudia mẹ ya ba ni. Olugbo, champion vbe mu igho ne ọ vbe ru gheghegheghe. Coach, gu mwẹ tama, wa da yi zẹ vbe evba ni. Wa da yi. De te wẹ ne ọ si ẹre na wẹ, wẹ ọ si mwẹ obọ ẹgogo iyeke. Only zẹ na mọ te keke ne ọ wa mu cash ni a gha nọ. Ẹ, reason ẹ vberriọ. Ha? Ẹghẹ ne ọ mu kick off, kick off ọghe wa na kina. Wẹ na gu mwẹ gu ẹ. De ne u yọ ni ya kha ke kick off na, ne u ya mu ọmwa. Are you not my guy? Wẹ nọ sunu. Wẹ mu yọ ni. Wẹ lele mẹ ma spy. Follow me, are you not my brother? Ne u na coach nọ. Lele mẹ. Ne ọ na khian. Yeah, you sha. Don't begin, abeg. Shame, man. Imu. Wa ti mu a. Ẹdo vbe wa, ẹdo, akhuẹ wẹ ya do mọ. Wẹ, a ke nọ ke se ya nọ, ya nọ, ẹ ri kun mọ. Mọ so ni, eni wẹ ma mẹ. Shey, ẹ wọrẹ wa rre bẹghe eni wẹ wa ta by force. Ọna vbe hia vbọ. Bum. Wa na wa. Mama fresh, mama fresh, fresh ọgba ni gbe. Wa, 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 wa. Ọmwa na khin. Olizẹ, Olizẹ ma gbe. No gbege na beg. Next time, come and see me. I'm waiting for you, man. See you, bye, man. Shey. Coach. Vbene ẹghẹ sẹ na nia, champion ma ye la. Sẹ ni champion ha ye. Obu ne ọ vbe ghi level ma run vbe na, vbene ọ kare, vbene ọ te yọ ẹre. Ẹmwata ni wa. Ọnii ọ zẹ ne imẹ na ta wẹ, vbene na ya ye khuẹ mwẹ, ena imẹ khian rhie ẹghẹ ne uwẹ, ke ẹghẹ na kpa, ya sẹ du fo mwẹ. Imẹ khian lele uwẹ leke ne uwẹ la rhunmwuda, vbene na ya rhie ẹre imẹ, ẹ i ro sẹtin sẹ ruẹ a. Uwẹ no wahala. Emwi na khama uwẹ na ne u lahọ, ne u lu ẹtin wẹ mẹ, vbene a khuẹ yi, eh? You got the strength wẹ. Kakabọ, uwẹ ọre nọ wẹ, ologbo na, u gada ẹmwẹ, so that a khuẹ tournament ma rrie. Dele Jose. Ọ ma rẹn ne u ta nẹ, ne uwẹ na ta nẹ wẹ I gather strength. Mẹ ka hia. Iye wẹ ya, so that a champion ẹ ti dẹ vbe baba na wo. Ẹ sẹtin ahead ahead, oko ka ma khian mu. So that a tournament na, ma wa winna, winna. Iyeke iyeke ọ khian ye vbe obọ ima. You know, Ilala. I believe you, la. No sweat, ya wẹ ta. Mama, hold on. Mama the mama. Mama fresh. Ya de mi o. Ide o. Mama the mama. Baba. Mama the mama. Iya vbe ye. Ọ ye sẹ, igẹ wẹ vbo? Ẹ ra round, iye igẹ ọhun. Wa de. Siga mẹ. Siga. Nọ hin wẹ ni wa ghẹ de ni si nọ. Wẹ ni si na, the white London mẹ. Mẹ lucky ghẹ wa rre kpo vbe ni because mẹ si kẹrẹ. Mẹ. Okay. Open where you go, ah. You go, man. You go, man. Ke wa rhie nuẹn na? Wẹ? Ọ ka na a giẹghẹ nodẹ, ma rhie nuẹn. Ọ gha mwẹ wa giẹghẹ nodẹ. Wẹ a de oghẹ na do miẹn siga, wẹ gie mwẹ a rhie nuẹn. Ya, mọ khian emwi nuẹn nodẹ. Ya dia to rhie ma wẹ a. Ọ na giẹghẹ nodẹ. Okay, okay, okay. Wẹ mẹ tu. Ya dẹ fẹ a gie ọmọ na rhie nuẹn, ya rhie nuẹn. Lẹwa khian. Wẹ gha rhie nuẹn. Silọghọ mẹ, silọghọ ọbọkpa. Mama the mama. Mama fresh. Hey, fresh godo. Ọ ghi rre nẹ. Wẹ rre a? Wẹ rre. Ko. Ẹo. Ivbi mi na ghe ba mẹ ke ya ghi siga. Ya rre. Ko. Aye, mu mẹ rre o. Aye, mu mẹ rre o. Amen. Ṣe ilé àwùjọ wa pẹ ma wọrin. Wọrin. Tí àgbègbè náà, àwọn wa pẹ. Wọrin. Àwùjọ. No trouble. Ṣe. Okay, anything for me, man. No, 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 no. In fact, nothing for you. Emwi igho ya mwẹ rre. Igho mẹ. Ṣe mẹ, wetin wa dey wa do me wo nia? Ah, that's responsibility. No beg na beg. Wẹ guan bi eni wẹ ye. Ẹ wọ tan wa gha gba o. U ma promise me wa gha rhie igho mẹ. I rre na rhie igho mẹ. If you, that is me, man. Ọnọ mẹ, ọnọ mẹ champion, that is me. Team me, ogbe me, man. Ah, I never like one joy when I feel. Ah, even me, ya sa no. So we're cool, man. Shey, no begin, abeg. Ah. Wa mẹ. Ẹ go with your champion, igho mẹ. Ne I ya wẹ emwi ne I khian ru, igho mẹ. I no want that self. I no want that self, if you, ah. Mẹ igho nọ ma. Wẹ enjoy mẹ. Wẹ enjoy mẹ ya fẹ sẹ. Enu mu ya wẹ enjoy, wẹ kpọ fi, wẹ yẹn. Mẹ wa wẹ do anọ mẹ wa. Anọ mẹ ta, wo so nọ ri wo ni mẹ, ẹ mo so nọ ri wo ni wẹ. Shame, shame. Italẹ mwẹ rre ma sọ, a gha rhie ilo. Ọma, iye emwi nian o. Ghẹ, ghẹ, ni bu wọ dee. Ẹvbo na, ya kpa ẹvbo na rre. Don't try such that. Ani, yẹrẹ bọ ni mama ni ya ka mwẹ. Iriẹ do, ya ya khu igho. Ya ya rhie emwi ya fẹ ne ọ gu ẹmwẹ ni mwẹ. Ya ya khu igho. Shame. Ya khu igho fo nẹ, dẹgbe digho na ya do wa wo. Ya rre vbe ẹghẹ ni. Ya yin mwẹ kun ya sotọ. Wa lẹ. Rhunmwuda wa gha yin mwẹ. Dẹgbe digho na, ya sotọ. Shit. Oh, fuck you down, man. Fuck you up. Ah. Ẹ do gbe wan, mẹ do gbe hu obo. Ivie. Damn it, man. Shit. Shit, man. Ikọ ni bá bọ̀ ẹ̀sìn. Igba kesi gana wọn na wẹni do gbe ni si ẹsùn tọ. Iseba. Ẹ Osanobua. Ite, ẹ o, nọ muẹn, agbe ma ẹ. Ọmọ ẹ, imọmi gho bera, imọmi gho bi. Ra imọmi gho bi eto bi yẹn. Yes o. Mẹ nene ẹ rriọ. Ẹ zẹ dẹ tie, bọ bi je ni. Agbe ma ẹ. Ẹ jẹ pẹ ma ẹ. Bọ bi je ni. Mama sẹ bọ ti uki. Ẹ, a rẹ pẹ na. Na na ni awẹ. Egbe na ma sunu vbe ẹvbo na dẹ. Pepper soup ni mẹ yi gọrẹ nẹ li. Egbe wo mẹ o. Ena ma miẹn dẹ. Ọna rre tu agbe. Ah! Enọ khin da la ẹvbo na. Amẹ nọ, iran gualọ nọ. Ọ na wa wẹ iran a gbe kan. Ayaya. Sokpan ma wẹ mẹ mama fresh. Yes. Ah! Ọ ma vbe iye mwẹ. Wa sẹ owa. Wa wẹ mu emwi ye rẹ ne iran vbe ya mu. Ima guọnọ wa na khin na. Ọna wẹ counter technical attack. Kos, kos. Let me. Wa ru na wa rhie ban wẹ okpia na sọ okpia. Ẹ o. Recession o, no recession o. Wọ mwẹ gbe ma ẹko. Ata nua. Ubi ẹko. Eh? Yẹ, e champion hẹn wa vbe ghọghọ zẹ. Vbe a miẹn wẹ do deba. Ma enjoy enjoyment ni ma ye. Champion. No! Ẹ gha mẹ champion. Ẹ gie vbe ọvbe ọ. Ẹ vbe rhie fiakpa ya fiakpa yọ wẹ, you know, dey. Ẹ o, coach. Ọ khẹke ne uwẹ vbe ye ko bu wẹ ya rẹn nian wẹ. E champion, ọkpa vbe usun ima vbe ye nọ. Of course. You do know that champion. Emi wo wo ha ma do mu na. Ha? Wẹ yi tama ẹ, ẹ gie vbe irun kaka, ẹ gie vbe ikpa fiakpa ẹ ye ye wẹ, a ma do ebe soup mu, ọ ma do ebe mu. Ẹmwata, ẹmwata gele wa ta na. Champion de gbe ihọn kpa usun ni ma ye na. That's why, coach. So you know so na nia. Wa yi rere kpa wan na rre. Ni do ma gi yan na. Let's move right now. As a coach, I tell you what to do. Yes. Let's go now. Coach, la we wo, idin ni yo sabọ ya imi wẹ. Ubẹghe vbene wa imi wẹ na zẹ ekhọe mi ya wa ye. La we wo. Ke plan, ke plan ya rhie emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn emwi ya na. Ẹsẹ mi a re o. Mẹ ti si wẹ yọ. Coach, you are my PA. Ẹni mẹ rhirhi ru. Imi tama uwẹ na. Wẹ sẹ. Eh! Awopa kẹsẹ kiri ra. A rhie fo dọkpa. Agua mu, awu mẹ fi mẹ ru, wa rhie mu nọ. Mẹ dọrọ wẹ sha. Ai, obo no recession. Eh, wa le ra. Mama the mama. Mama fresh. Mama the mama. Mama, what's up? Irẹn wẹ Luka ya guan sha, sokpan ọ sẹ ọghe mwẹ, level dey change now. What's up, gu mwẹ guan? I do khian siga nọ ne owiẹ mu okọ ọdẹkẹn rre. I wẹ gba rukọ ni ma miẹn pepper soup ni mu ye rre. Ne ọ yan igho ni a rre gbe rre do si mwẹ. Pepper soup. Recession sẹ obọ wẹ nia. Ọni mi wẹ, wẹ họn ọmwa ne ọ do du mẹ pepper soup. La khin siga mẹ gu mẹ kpa emwa na rre ja. Hey, no, that's right, yeah, you go last, ah. Wait, uwa lẹ khian. Kí ni mo na unu ma recession na? Uwa lẹ khian. Yeah, recession. A de ni do siga. A de ni siga gbo. Ọni recession mi a kọ leke nọ. Ẹbẹ. Ẹ, I te ẹbẹ na mu ye, mu joko. I na wẹ ne I ya mu uwẹ ju owa. I ke ya mu uwẹ ju owa rẹ, ya mu mwẹ ẹbẹ. Ẹbẹ ni to ga owa. Ya mu mwẹ ẹbẹ. Ọni wẹ, e recession, ọ vbe sukọ nu wẹ. Then na te recession. Ẹhẹn? Ẹ ya wọ do mu mẹ pepper soup wẹ nẹ. Recession. Recession ni ọ kẹkẹ na gualọ ẹ. Miẹn ni a wẹ recession ni e. Ọ kẹkẹ na gualọ na gbe ukhu ẹ. Mu mwẹ ẹbẹ. Ọ da la ẹvbo nana. Ya mu recession. Igbe wa. Ya gualọ ẹ. Recession. Recession. Economic recession. Recession. Arowa. Arowa. Uwas, uwas. Eba, eba. Okpokpo kere ma na sin. Ọ ma mu obọ wa kpẹ gbe vberriọ. Ẹgbẹn, ya hẹ so, wa do wa rrie. Wa i vbiẹ. Ẹ, na, I wa sleep, ẹ, ni ya hẹ wẹ nọ. U ta gi kpatẹ yi mwẹ o. Ẹ, a wa wa, I like wẹ gbe. Yẹ, I zẹ du khian, vbene wa rre ni. Eru vun vbe ya rre ni. Uwas, uwas. Eba ta gbe, ọrhiẹnrhiẹn wẹ gbe fa. Ẹ, tọ nia. U te mu ẹ yo gbe. Oye. Wẹ do ghe do amẹ agẹgẹ viọ mẹ. Agẹgẹ mẹ mẹ wẹ. Agẹgẹ mẹ mẹ wẹ o. Ọbọ ya miẹn viọ nọ. Eba. Ọbọ wa. Iju ẹ. Iburo tutu ko wa de ya viọ. Wa si wa. Ọma. Ni si wẹ. Wa si wa. Eba, eba. Wa ti su ra sẹla. Ẹ o, uyi mẹ o. Iyo no. Ẹ sẹ wa. Ni ya viọ. Ẹ, ya viọ, ya viọ, ya viọ. Ya viọ. Ọ na miẹn wẹ u ma lele ba rre vbe na. Wo ne ẹgbọta na. Ivbi ẹvbo na, iwinna egbe iran mu iran. Be wa wo vbe. Emwi mwẹ, ne I vbe mu nọ ọmwa, ọ vbe a dian, ẹi iran yan ẹn o. Uwas, uwas. Uwala the sweet rice seller. Wa miẹn, a wẹ vbene I sẹ wẹ rhiẹnrhiẹn, erriọ wẹ vbe rhiẹnrhiẹn. Iye recession nọ, recession nọ, recession nọ. Nonsense. Wẹ coach ni. Nonsense. Ubẹghe. Ubẹghe. Ẹ do tama mwẹ, wẹ a mu ẹ. Ẹ, let's go. Uwas, uwas. I like wẹ gbe, I love wẹ gbe. Sagbe. Ẹ wẹ ne do wa khian. Ẹn, ma miẹn ruẹ na, mu rre, ya sa, mu mẹ kuẹn. Wa vbe rhie zẹ. Kere ne uwa vbe ru na. Wa vbe gualọ ẹre. E recover. Wa. We will recover. Ya mu. Iye. Wa la di sweet rice seller. Wẹ mwẹ sẹ owa. A ma gba eva ẹre na. Eva wẹ rẹn egbe te, eva eva wẹ khian. Eva eva wẹ khian ni mẹ. Ma yẹn nene yi ru da wẹ nọ na. A so lẹ yi. Wa gu ẹ nọ. Oh, was, was the rice sweet seller. Wa ta ẹjọ, ya rhe vbe. Akhuẹ ya fi akhẹ, the rate go change. Je, ne uwẹ ne do kpa. Eva mwẹ wa ye bun. Wa khuẹ, wa khuẹ. Mo ya khuẹ ya rhe vbe ma. Mo na sẹ di khian. Akhuẹ do, do rhe vbe ma ya rhe vbe. Yobo bẹ ni akhuẹ. Let me give you hand. Yeah. Hand, hand. Are we boru wẹzẹlẹ nọ. Was the sweet rice seller. Uji mẹ o, ikpa. Puẹ, puẹ. Ah! Ayan bubu, ete ni khin. Hey! Ayan bubu. Hey, ye mẹ. Three changes wa nọ wa khuẹ. Three changes. Three change, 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 three changes. Mama Fresh wa sunu o, pastor wa miẹn, wa ghi si na rre. Uwala the sweet rice seller. Wa miẹn, a wẹ vbene I sẹ wẹ rhiẹnrhiẹn, erriọ wẹ vbe rhiẹnrhiẹn. Iye recession nọ, recession nọ, recession nọ. Iye recession nọ, recession nọ, recession nọ. Coach. Coach, lahọ. Lahọ, lahọ, lahọ. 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 Irẹn avbe yan ni, ẹ wa sọ lahọ. Na wa kpa vbe wa, wa mo wa lahọ. Lahọ, lahọ. Ya vbe rọ yan, ẹ gbẹrẹ na fa kẹ, ẹ ni wa ya ko yan wa lahọ, lahọ. Lahọ. Coach, gu mwẹ lahọ, gu mwẹ lahọ. Gu mwẹ lahọ. Irẹn wa fuck up lahọ. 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 No gbege na beg. Lahọ. Irẹn wa fuck up. Coach. Coach. You wan lose guard. But wait me. We are getting here. For this time, no way. Awa. Ah. But that's cool. Oh. Osazẹ ko sẹ wa na khin zẹ, ọmwa mwẹ gbe vbe ẹtẹ nọ. Ẹ vbe kie ogba na otọ. Ogba na na khui, de ọmwa ne ọ kie ẹre? Iyan ni viọ gie emwa iran viọ ẹre. A viọ emwi yan o, a viọ emwi yan vbe emwa. Ne ọ viọ emwi yan gbe ne ọ viọ iyan mwẹ kun mwẹ o. Ne ọ viọ emwi yan gbe ne ọ viọ ẹkun mwẹ o. Viọ ẹkun mwẹ. I ma yi wẹ o, viọ ẹkun mwẹ, I ma ya nuẹn, I ma ya ne ọ ma sẹ ọmwa ta ẹko. Wa viọ iyan mwẹ gun mwẹ ne ọ viọ ẹre o. Vbọ ya mwẹ tie ruẹ, I wo ota na ne u rhurhu lẹga. Rhunmwuda, uyi khian bun gbe community na. U gha ladian, erha iran do ọkhọ mu. U gha lobọ nọ kẹre, erha iran mu ẹwe. Ọ khian bun gbe. Ẹmwata gẹrẹ nọ. So mẹ ho ne u rhurhu lẹga ota na, ne u tie avbe youth ya fẹẹfẹẹ, ne iran bu mwẹ iran dee. Eh? I ma suẹn vigilante. Ẹ da ya ru vbene ọ khare. Coach! Champion! Coach! But what did I do to you? Coach! What way? Ije o. Ọmọ ta ko wẹ abi ọmọ ta ko ọmọ. What's your problem? Ologbo, vbọ wẹ? Wẹ gbogbo kí o fi ma yi. Obo wẹ take it easy. Wẹ emi wa wẹ spirit wẹ khian. Obo ẹ, take it easy now. What way? Huh? This one be foul play o. Who do I ma kwa? Okay. Mobọ wa emwi rhọkpa vberriọ sha o. Sokpan mẹ i wa lead wọn, ọkpa khian ọdẹ na, emwa ya fe wa te emwi security, security, ẹnẹ irule na wẹ ne do tama uwa, uwa vbe te. Wọ́n lọ security. What concern security? Okay, on the camera. Champion. Wẹ ma mobọ na ye vbọ. Coach, na ta na wẹ, iran wẹ emwa ne iran viọ rre na, iran do ya vigilante vbe ẹvbo na. Iran wẹ, oyi fẹfẹfẹ ne ọ i ra ọkpọlọ kan ọmwa ne ọ rre ẹvbo na, iran viọ iran emwi arrest iran. Iwala vbe rọ nia. If I were you, that man, that's the next penalty. Ọ wa set nẹ, I wa gbe yo, wa let go. Igo, igbe ya ikú rẹ, ẹ wẹ fẹfẹ ma yi. Ọ vbe mọ na sẹ gbede gbe Chelsea. Champion, di mẹ nọ. My next penalty wa nọ. Ọ gha wa si gbe mẹ. O kpo. Okhuo. Uwẹ sẹ. Dọmọ dada. Rhunmwuda akigho mwẹ ne iran do mu uko ne mwẹ, ọ ya mwẹ a dee. Akhe. Ah! Jesu. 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 Jesu Kristi wẹ khama wẹ wẹẹ, ọ wa gha ọtọ ọmwa ne ọ mu akherhin, a gha ọmwa ne ọ mu akherhin. Hey! Ọ wẹ fe ya fẹ ne ọ wi gha dọlegbe rre o. Ise. Ee, a gha dọlegbe rre o. Osa, ise. Hey! Ee, A gha rẹn ọmwa ne ọ mu akhi igho nii, fe ya gha dọlegbe rre. A gha rẹn ne ọ mu ẹre vbe a gha ru, a gha sunu dae. Hey! A gha sunu dae Jesu Kristi. Owẹ ne ọ ta nian. Owẹ ne ọ ta nian. Ọwọ ọmwa ni gha dọlegbe mu akhe ni rre, sokpan ọkpa nọ, ọ gha mu akhe ni rre nẹ, ọ ghi fian vbo. Mama Fresh wa sunu o, pastor wa miẹn, wa ghi si na rre. Uwala the sweet rice seller. Wa miẹn, a wẹ vbene I sẹ wẹ rhiẹnrhiẹn, erriọ emwi wẹ vbe rhiẹnrhiẹn. Iye, recession nọ, recession nọ, recession nọ. Iye, recession nọ, recession nọ, recession nọ. Recession nọ.